أولياء الله وجميع أولياء الله وأصفياء الله، خصوصا لروح سيدتنا خديجة الكبرى وسيدتنا فاطمة الزهراء وابنيها الحسنين وسيدنا الحسن الحسين وذريتهما والجميع أصولهم وفروعهم، أن الله تغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم ونوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصية مكرماتهم ويحمينا بحمايتهم في الدنيا والدنيا والآخرة، وأن الله الكريم يقوي علينا الإيمان واليقين والرضا والتسليم، وأن الله يمن علينا بالعافية الكاملة والتوفيق والهداية والاستقامة وطول العمر في طاعة الله ورسوله وحفظ الإيمان والوفاة عليه، إنه أرحم الراحمين، ورزقا حلالا طيبا مباركا واسعا والغنى عن الناس ولكل نية صالحة، وعلى ما نوى بشيخنا وإلى حضرة النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد القائل: وخير نسائها خديجة، والقائل أيضا: لقد رزقت حبها فأنا أحب من يحبها، وعلى آله وصحابته المهديين وأزواجه اللاتي تشرفنا بعشرة سيد المرسلين، خصوصا خديجة الكبرى التي نالت وفازت بخدمة خاتم الأنبياء والمرسلين وشهدت يوم بعثة Rasul Rabbil Alamin. Amma ba'du. Artinya segala puji bagi Allah yang berfirman, Nabi itu lebih utama bagi orang-orang mukmin dari diri mereka sendiri, dan istri-istrinya adalah ibu-ibu mereka. Salawat dan salam mudah-mudahan tercurah selalu atas junjungan kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah bersabda, sebaik-baik perempuan adalah Khadijah, dan yang telah bersabda pula, sungguh aku diberi Allah cinta pada Khadijah, maka aku cinta kepada orang yang mencintainya, dan atas keluarganya dan para sahabatnya yang diberi petunjuk, dan istri-istrinya yang mendapat kemuliaan dengan bergaul bersuamikan pemimpin segala rasul, khususnya Sayyidah Khadijah al-Kubra yang mencapai keberuntungan dengan berkhidmah atau membantu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penutup segala nabi-nabi dan rasul-rasul, dan menyaksikan pada hari dibangkitkannya Rasul Tuhan seluruh sekalian alam. Adapun sesudah daripada itu, Ummul Khadijah, Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha wa ardaha, mudah-mudahan Allah menurunkan rahmat dan mengampuni serta meridhai bagi orang yang membaca dan mendengarkannya. Amin. Sayyidah Khadijah adalah seorang perempuan yang mempunyai kemuliaan. Beliau dilahirkan 15 tahun sebelum lahir baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keturunannya daripada kaum Quraisy yang dihormati. Beliau adalah seorang pedagang yang terkenal dan kaya raya. Manakala Allah menghendaki kepada beliau untuk mendapat kemuliaan dunia dan akhirat, sampailah kabar kepada beliau akan seorang laki-laki yang baik akhlak, terpuji dan jujur dikenal namanya Muhammad Al-Amin sallallahu alaihi wasallam. Maka menawarkan Sayyidah Khadijah kepada baginda Al-Amin disambung ibadah, disambung imbah adzan.
maka menawarkan Sayyidah Khadijah kepada baginda Al-Amin sallallahu alaihi wasallam untuk didagangkan dagangannya. Dengan gembira diterima tawaran itu oleh baginda Al-Amin sallallahu alaihi wasallam. Kemudian berangkatlah baginda Al-Amin ke negeri Syam membawa dagangan Sayyidah Khadijah untuk dijualkan. Kemudian Sayyidah Khadijah menyuruh pembantunya Maisarah supaya membantu baginda Al-Amin di dalam perdagangannya. Ketika sampai di Syam, semua dagangannya habis laku dengan untung yang banyak. Setelah itu kembali baginda Al-Amin ke Mekah. Manakala sampai ke Mekah, disambut oleh Sayyidah Khadijah dengan senang gembira dan ucapan terima kasih. Setelah melihat kemuliaan dan kebaikan akhlak baginda Al-Amin serta keberhasilan di dalam berdagang, maka tertanam di hati Sayyidah Khadijah perasaan cinta dan baginda Al-Amin. Ditambah lagi cerita dari Maisarah akan keajaiban yang terjadi pada baginda Al-Amin di dalam perjalanan berdagang ke negeri Syam. Di antaranya awalnya menemui selama di dalam perjalanan unta yang tunduk dan patuh, perjalanan yang cepat sampai dan mudah. Mendengar cerita yang demikian itu, maka bertambah kuatlah cinta Khadijah kepada baginda Al-Amin sallallahu alaihi wasallam. Kemudian daripada itu menyuruh Sayyidah Khadijah akan Nafisah bintu Umayyah untuk menanyakan hal keadaan baginda Al-Amin. Kemudian berangkatlah Nafisah kepada baginda Al-Amin dan bertanya, wahai baginda Al-Amin, apakah yang manakah engkau daripada berkawin? Jawab baginda, aku tidak punya apa-apa. Berkata Nafisah, bagaimana kalau ada seorang perempuan yang baik akhlak, keturunannya mulia, elok rupanya dan kaya raya, menginginkan diri engkau? Dijawab baginda, siapakah itu? Berkata Nafisah, Khadijah. Dijawab baginda, sesungguhnya aku lihat Khadijah adalah seorang perempuan yang mulia, akhlak terpuji, bijaksana dan terpelihara dari pekerjaan kaum jahiliyah. Kemudian musyawarahlah baginda Al-Amin dengan paman-pamannya dan mereka pun semua setuju, maka mendapatlah keberuntungan dunia dan akhirat. Sayyidah Khadijah berkawin dengan Muhammad Al-Amin sallallahu alaihi wasallam khairul bariyah. Kemudian datanglah pembesar-pembesar kaum Quraisy menyaksikan perkawinan itu. Lalu Abu Talib paman baginda berkata, segala puji bagi Allah yang telah menjadikan keturunan kami dari zuriat Nabi Ibrahim alaihissalam, menjadikan kami sebagai pembersih Baitullah, pelayan tanah haram dan pembesar Quraisy. Kemudian daripada itu, anak saudaraku ini Muhammad bin Abdullah tidak ada bandingannya, walaupun ia tidak kaya, tetapi akhlaknya terpuji, keturunannya mulia. Sesungguhnya telah meminang ia akan Khadijah bintu Khuwailid dengan mahar yang telah ditentukan. Demi Allah, kejadian ini sangat besar dan perkawinan ini sangat mulia. Kemudian berkata Waraqah bin Nawfal, segala puji bagi Allah yang telah menjadikan keturunan kita daripada pembesar-pembesar dan pemimpin-pemimpin Quraisy dan keturunan kalian semua daripada pembesar-pembesar Quraisy yang mulia. Dan kami sangat gembira dengan terhubungnya kekeluargaan dengan kalian. Kemudian saksikanlah wahai kaum Quraisy bahwasanya aku kawinkan Khadijah binti Khuwailid dengan Muhammad bin Abdullah dengan maharnya 400 dirham. Kemudian berkata Abu Talib, segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan kesedihan dan kedukacitaan berkat perkawinan ini. Baginda kawin berumur 25 tahun, Khadijah berumur 40 tahun. Maka mengadakan walimah baginda dengan menyembelih 2 ekor unta, dan adalah Sayyidah Khadijah salah seorang istri yang paling banyak membantu baginda ketika baginda pergi berkhalwat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang di dalam kitab ini hanya dikisahkan masalah kawinnya aja, langsung setelah kawin sidang dikisahkan. Padahal kalau dilihat dari profil atau biografi Sayyidah Khadijah itu, di awalnya ialah Khadijah, ngaran Sidin Khadijah bintu Khuwailid, ngaran Mama Sidin ialah Fatimah. Itulah kebiasaan orang Arab. Orang Arab ini menamai anaknya kena sama ngaran ini. Seperti Fatimah, seperti Sayyidah Khadijah diisi anak ngarannya Fatimah. Tapi Mama Sidin siapa asalnya? Fatimah juga. Jadi Fatimah bintu Khadijah bintu Fatimah. Itu kebiasaan orang Arab itu. Dan di sini Sayyidah Khadijah itu kada pernah sama sekali bagatuk yang namanya
patung itu, apa yang patung itu, sembahan patung itu, apa istilahnya, berhala. Nah, hanya kada pernah sidin. Memang sudah Allah sediakan Sayyidah Khadijah ini besan Nabi. Walaupun terpaut umurnya 40 tahun, Nabi 25 tahun, kadada ngaran orang gengsi, ngaran lagi ini tak anong pada bini kadada lalu. Pakur aja. Nabi kada pernah memadu tuh ma'anumi. Kada pernah Nabi ma'anumi waktu kawin lawan Sayyidah Khadijah. Kada pernah, karena kada pernah terjadi permasalahan lalu. Dan hendaklah perempuan-perempuan berakhlak menjadikan pengikutnya seperti mereka ini. Sayyidah Khadijah, Sayyidah Fatimah, Sayyidah Aisyah, itulah panutan-panutan para wanita-wanita. Jangan yang dijadikan panutan para wanita ialah siapa tuh bubuhan artis lah. Nah, jangan itu dijadikan idola. Jadikan idola seperti ini. Idola beginian, idolanya ialah bini Nabi, anak Nabi, sahabat-sahabat dari kaum wanita. Itu nama-nama mereka itu wajar salah seorang habib di Hadramaut. Bila kita hafal namanya itu, maka akan menambah sinar di dalam hati. Karena kita ini harus berhubung lawan orang soleh, harus. Bila ibadah saja itu kada cukup lagi. Makanya di Quran itu sepertiganya apa? Kisah saja. Mengisahkan untuk Nabi supaya Nabi kuat di dalam berdakwah. Padahal hati yang paling kuat ada lagi yang paling hati kuat selain hatinya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi kenapa masih Allah kisahkan bubuhan nabi-nabi yang dahulu, bubuhan wali-wali yang dahulu, supaya menguatkan hati Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan dengan kita membaca manakib ini, manakib Sayyidah Khadijah, mudah-mudahan kita dapat rahmat. Setelah kita membaca sirah daripada laki sidin, yaitu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, berpindah kita kepada membaca manakib istri sidin. Karena kalau Nabi Muhammad SAW itu sambatannya sirah. Kalau orang di sana orang menyambat sirah bang, tapi kalau ada kita ini tarikh. Karena amun orang soleh itu sambatannya manakib. Dan di sana di Hadramaut khususnya di Tarim, bila tanggal 11 pasti buhannya membaca hadroh. Lain manakib lain, yang ngarannya hadroh, orang mengarani di sana. Setiap tanggal 11 ada hadrohnya. Ujar orang hadrah Sayyidah Khadijah. Jauh bang tempatnya. Ulun bila liburan hujan aja hanya kawat tulak. Rajin kan malam belajaran di sana, jadi kada kawat tulak ulun. Nah, jadi orang kada ingat apa syairnya lawas. Karena imbahnya ceramah Habib Umar. Sebelumnya Habib Ali Masyur Kakak Sidin. Tapi Kakak Sidin meninggal sudah imbah bulan puasa tadi. Betul, Habib Umar mulai menggantikan ceramahnya. Kalau di sana Sayyidah Khadijah itu hadrahnya. Nang macam kita ini yang terkenal ialah hadrah Besaudan. Di sana dibaca juga setiap sore Selasa dibaca. Banyak di situ hadrah-hadrahnya. Ngarannya hadrah itu apa garang bang? Hadrah itu ialah jelas suaranya kejauhan. Hadrah itu ialah membaca apa? Pujian-pujian kepada seorang wali. Hadrah Sayyidah Khadijah berarti pujian kepada Sayyidah Khadijah. Hadrah Besaudan berarti pujian kepada Al-Imam Syekh Abdullah Besaudan. Hadrah Besaudan. Malam Senin rajin tuh hadrah as-segar. Nang paling ramai tuh hadrah as-segar. Soalnya ada serulingnya, tapi lain seruling yang haram tuh lain. Nya ada seruling tuh ada dua, ada yang haram, ada yang boleh. Nang dipakai buhannya rajin marawis. Nah itu yang boleh lah. Itu nang paling ramai jin hadrah as-segar itu nang paling ramai. Karena ada tapakannya sampai sini tak diam dulu di situ jarnya kabul doa. Lagunya itu jar dari malaikat lagunya itu. Tapi orang jarang tulak, soalnya malam itu belajaran. Bila malam liburan hanya merawat tulak dalam kekawanan. Jadi intinya mudah-mudahan kita mudah-mudahan khususnya kaum binian mengeladani sifat Sayyidah Khadijah ini.
hendak tahu nang kaya padukas bini lihati sirah Sayyidah Khadijah. Nang kaya Sidin sama sekali kada menganggap diri Sidin Tuha, padahal umur Sidin 40, Nabi 25, 15 tahun umurnya. Nang kaya ulun lawan ading ulun 15 tahun tepawat umurnya. Tapi sama sekali Khadijah kada mempermasalahkan bahwasanya laki anom. Kemudian di sini diceritakan sampai kepada masanya baginda bertemu dengan malaikat Jibril membawa wahyu yang pertama, maka pulanglah baginda dengan perasaan yang berbeda. Lalu beliau minta selimuti kepada Khadijah sambil berkata, ya zammiluni zammiluni, wahai Khadijah selimuti aku, wahai Khadijah selimuti aku, sesungguhnya telah terjadi sesuatu yang luar biasa pada diriku. Menjawab Khadijah dengan kasih sayang lembut dan bijaksana, demi Allah sesungguhnya Allah tidak akan menjadikan engkau hina selamanya. Allah telah menjadikan engkau mulia dengan seorang pemimpin. Engkau telah menyambung silaturahim, engkau telah memuliakan dan memberi makanan tamu-tamu, engkau telah menolong orang yang kesusahan, engkau telah memberi hadiah pada orang yang miskin, engkau menolong dan membela orang yang benar. Tetaplah wahai anak pamanku, engkau telah mendapat kegembiraan. Demi Allah aku yakin bahwa Allah tidak akan memperbuat sesuatu kepada engkau melainkan kebaikan semua, dan aku bersaksi bahwa engkau adalah nabi akhir zaman, dan sekarang telah sampai masanya engkau datang. Sesungguhnya telah memberi kabar akan aku oleh Rahib Buhaira dengan kabar yang nyata dan menyuruh ia untuk mengawini engkau 20 tahun yang lalu. Sayyidah Khadijah itu karena Sidin, kenapa Sidin kada menyembah berhala? Karena Sidin waktu itu suruh belajar ilmu Taurat lawan sepupu Sidin, Warakah bin Naufal. Jadi Sidin tahu pacangan Nabi yang keluar di akhir zaman siapa. Lalu disuruh oleh pendeta atau anak atau sepupu tadi untuk kawin lawan Nabi Muhammad SAW. Jadi Sayyidah Khadijah ini mengintai benar nang mana nang ngaran Muhammad, nang mana nang jadi nabi, nang mana nang hendak diutus, mengintai benar Sidin. Sampai kabar ada seseorang yang sifatnya ini sesuai lawan kitab Taurat. Lalu pembukaannya ujar, pembukaannya di kiau Sidin, ayo bagawi lawan aku wahai Muhammad, bagawi lawan aku, tolong bawakan barang daganganku. Ternyata kada sia-sia, laku untung untung banyak, lakunya besar banget, lakunya besar. Bahasa ulun ta susulisih payu bener anunya, dagangannya payu bener. Kada pernah Sayyidah Khadijah mendapat keuntungan yang seperti ini. Nah, imbah tu ditakuni Sayyidah Khadijah lawan pembantu pendamping Rasulullah tadi Maisarah. Ulun kira bahari Maisarah ini beginian. Soalnya wadah kita ini Maisarah apa? Beginian ngarannya sekalinya lalakian. Nang kaya ngaran ulun ini Ilham, di sana ngaran beginian, di sini ngaran lakiannya lah. Nya ada kawan ulun dari Arab betakon, jadinya Masmuk ya, Ismukal Karim, nama ikam siapa? Jurun Ilham. Oh Ilham ismu khalati aja. Oh Ilham itu nama acilku. Jadi Ilham tuh di Arab ngaran beginian. Tapi orang kada apa-apa, tapi ujar fikih al-adah muhakkamah, adat jadi hukum. Adatnya di Indonesia ngaran Ilham tu lakian, kada apa-apa makai nama lakian. Kalau di Arab nama beginian. Betul ulun buka di dalam kitab Dasar Bujur Asmaul Banat ya, kalinya ada Ilham. Ulun terkejut juga jadinya, tapi kada apa-apa karena adat kita di Indonesia Ilham itu lakian, maka kada menyalahi adat. Nah kayak ini juga Maisarah. Nah, Maisarah, Mayang Sari, Maisarah. Ngaran lakian ini. Betul dikisahkan Maisarah, ujar Maisarah, waktu aku berjalan lawan Muhammad itu, aku lihat awannya apa? Jam berapa sudah? Apa? Dia aja.
Asal tahan aja. Jadi ada apa? Kejadian yang luar biasa ujar Maisarah. Pertama kemana aja Muhammad ini berjalan, awan tuh melindungi terus di mana? Di atasnya, menaungi Nabi. Kadarela awan Nabi terkena pancaran sinar matahari, kadarela. Yang kedua, Nabi ini singgah di pohon. Para pohon itu ada pendeta ngarannya Buhaira, anang belajar sirah bari tahunnya. Nggih, ada ngarannya Buhaira. Jar Buhaira manakonnya Maisarah itu siapa? Nang duduk di sana. Ialah Muhammad. Terkajut Buhaira ini karena Buhaira ini ingin membaca kitab Taurat. Di sana ada sifat Nabi nangka ini. Ujar Buhaira, sifat lelaki itu nangka apa? Dikisahkan Maisarah ini nangka ini. Oh, kada ragu lagi, tidak diragukan lagi. Nang berduduk di sana ialah pacangan jadi Nabi. Nabi terakhir. Setelah itu kada lagi Nabi. Jadi beramal kayak apa aja imbah tuh kada lagi Nabi. Yeah. Tapi kalau wali masih dibuka. Nah, siapa hendak jadi wali silahkan kawa. Tapi kalau jadi Nabi, mohon maaf sudah ditutup lawan Nabi Muhammad SAW. Tapi yang kayak tadi, ada aja nang percaya pulang. Ada aja nang percaya kalau ada akun Nabi, ada aja nang percaya banyak pengikutnya 100.000. Mudah-mudahan iman kita dikuatkan dari itu. Maka itu yang dihadapi kena di akhir zaman. Banyak nang mangko Nabi. Terakhir ialah siapa? Dajjal terakhir. Kalau Dajjal itu jar bawa ko Nabi dulu. Ya lain Dajjal lain. Kadang turun ngarannya ada itu nang terakhir. Sesudahnya hanya Dajjal. Kalau Dajjal itu ada alang-alang lagi baku Tuhan. Maka rancak benar di waktu maulid ceramah Habib Umar tuh sidin rancak bener mengisahkan Dajjal ini. Jadi rasa hara hati jadinya rasa parat bener kiamat. Rancak sidin ma'anokan mewanti-wanti hati-hati dengan Dajjal, rancak bener sidin. Jadi rasa takutan hati. Cuma itu peringatan lah. Nah, kemudian perkataan beliau telah meyakinkan dan membenarkan apa yang terjadi pada baginda. Walaupun beliau sudah yakin lebih dahulu, perkataan itu selalu diingat dan disebut oleh baginda di hadapan para sahabat. Karena itu beliau mendapat keistimewaan yang banyak tidak terhingga. Allahumma ansurna rahata ridwani 'alaiha wa amidna bil asrar allati awda'taha ladaiha. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Sayyidatuna Khadijah waliyatullah radhiyallahu anha. Allahumma shalli wa sallim ala zawjihil amin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bermula ini sebahagian daripada keistimewaan Sayyidah Khadijah. Yang pertama adalah keistimewaan dari Sayyidah Khadijah, yaitu awal-awal orang yang masuk Islam, maka dengan sebab iman Sayyidah Khadijah Allah ringankan segala beban yang ada pada baginda Rasulullah SAW. Orang paling pertama yang beriman dengan Nabi, yang menyaksikan dengan kerasulan Nabi ialah Sayyidah Khadijah. Bukan lelaki yang berdahulu, tapi yang berdahulu ialah babinian, yaitu Bini Sidin. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha mendapat kemuliaan sebagai istri Rasulullah dan mendapat keberuntungan dengan berkhidmat kepada Rasulullah dan menyaksikan ketika dibangkitkan Rasulullah serta menolong dan mengambil dakwah Rasulullah SAW. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha keturunannya terpelihara daripada keturunan kaum jahiliyah. Arti keturunan di sini lain anak cucu lah, arti keturunan sini datu-datunya. Sayyidah Khadijah, Abah Sidin, Kai Sidin, dan ke atas Sidin kadada yang menyembah lawan berhala. Artinya memang diistimewakan sudah jadi pasangannya Nabi. Makanya beliau bergelar As-Sayyidatut Thahirah dan masyhur dipanggil dengan Al-Kubra. Khadijah Al-Kubra, wanita yang paling agung. Alawti falam tudrak maqamatikil kubra wa in alawti falam tudrak maqamatikil kubra wa ghairuha wa in azmat wa ghairuha in azmat sughra. Ada syair yang berkata, alawti wahai Khadijah, engkau itu derajatnya sangat tinggi. Alawti falam tudrak maqamatikil kubra fa ghairuki la wa in faghairuki la tud'a wa in azmat kubra. Walaupun bebinian yang lain itu mulia, tapi engkau tetap lebih mulia.
alauti falam tudrak maqamatikil kubra fa ghairiki la tud'a wa in azamat kubra wa kam fil nisa'il alamina azimatun walakin umkinat biki fasughra. Berapa banyak wanita yang mulia di bumi ini, tapi kalau disandingkan dengan engkau wahai Khadijah, maka ini kadada apa-apanya dengan kamu. Radhiyallahu anha wa ardhaha. Dan nasab beliau bertemu dengan nasab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada datunya Qusay, Sayyidah Khadijah bintu Khuwailid bintu Asad bin Abdul Uzza bin Qusay, Sayyidina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha termasuk daripada ahlad darak, yaitu apabila ditawassuli dengan menyebut dia ummana Khadijah al-Kubra, maka hadirlah beliau. Ini jurang ujar orang tasawuf, ini ahlud darak, ini nang kita kiau datang, itu ahlud darak ngarannya, ahlud darak. Contohnya nang masyhuradah kita ini ialah Syekh Saman Al-Madani, ada tawassul sidin. Berapa banyak karamat yang disebutkan di dalam manakibnya, disebutkan orang ini di dalam kesusahan, maka dengan menyebut ya Syekh Saman, ya Syekh Saman, ya Syekh Saman, maka datang Syekh Saman menolongnya. Angka itu juga jarah Sayyidah Khadijah. Nah, jadi pian kalau ada kesusahan atau kegundahan atau masalah, kiau Sayyidah Khadijah. Apalagi ibu-ibu ini bebinian, bisa talakas datangnya. Kalau lakian, ya kalau lakian, kalau bini Nabi itu semua hitungannya mama sidin, wa azwajuhu ummahatuhum. Tapi yang dimaksud ibu sidin ialah apa? Kada boleh kawin lawan kehormatannya. Kita menghormati bini Nabi nang kaya kita menghormati mama kita. Kita kada boleh kawin lawan bini Nabi nang kaya kita kada boleh kawin lawan mama kita. Tapi kalau memandang lawan wajah sidin atau berkhalwat berdua-duaan itu kada boleh, lain mahram. Artinya maksud ibu di situ ialah hanya kemuliaan dan kada boleh kawin. Kan kalau lawan mama kita toh kan boleh aja kita apa berdua-duaan yang lalah. Nggih. Kalau lawan binian ajnabiyah hanya kada boleh. Tapi kalau bini Nabi kada boleh berdua-duaan, cuma kemuliaan dan kada boleh kawinnya itu nang kaya mama kita sendiri. Wa azwaju ummahatuhum, maka kada heran dijuluki bini Nabi itu ialah ummahatul mukminin, ummul mukminin. Ummul mu'minina Khadijah, ummul mu'minina Aisyah, ummul mu'minina Safiyah bintu Huyai radhiyallahu anha wa ardhaha wa anhunna wa ardahunna. Nah, sudah kita persingkat saja karena kelawasan. Hendak makan kala bulah. Ulun minum dulu nabi. Bismillah. Nah, sedikit lagi lah. Nah, sekarang keutamaannya sudah ma'ruf, masya Allah. Masya Allah, Sayyidah Khadijah perempuan yang paling disayang Nabi. Ujar Nabi, waqad ruziktu hubbaha fa ana uhibbu man yuhibbuha. Aku telah diberikan Allah cinta kepada Sayyidah Khadijah, maka siapa yang mencintai dia maka aku akan cinta. Kalau sudah Rasulullah cinta, sudah surga dunia kita. Biar rumah kan tapi ganar, duit kan tapi ada, awak gegeringan, ya kan? Tapi cinta lawan Nabi, tapi Nabi mencintainya, sudah cukup. Sudah cukup. Nabi mencintainya. Bila Nabi mencintai, artinya Allah Ta'ala juga mencintai juga. Ini suatu faedah. Barang siapa melazimkan membaca manaqib Khadijah ini pada ketika haulnya tanggal 11 Ramadan, karena Sayyidah Khadijah meninggal tanggal 11 Ramadan, atau pada tiap tanggal 11 bulan Hijriyah. Hari ini tanggal 3 lah. Nah, lawas lagi tanggal 11, tapi kada masalah. Niscaya Allah luaskan rezekinya yang halal dan diberi kaya dengan tiada disangka-sangka. Nah, jadi amalan sugih membaca manaqib Sayyidah Khadijah, karena Sayyidah Khadijah sugih. Cuma orang sugihnya membantu lawan laki. Harta ini dijulung lawan laki barataan. Nah, ambil hartaku wahai Rasulullah, gunakan untuk dakwah di jalan Allah.
Batu pulang Sayyidah Khadijah napa bila habis makanannya Rasulullah sidina maanjurakannya ke gua Hira. Nijer kisah kakawanan ulun maka gua nang pian sudah tolak haji nih pan pian mungkin suah naik gua Hira. Ada nang naik jer pernah dari jam 1 malam sampai jam 6 pagi hanya sampai saking tingginya. Maka jalannya sudah baik, batu ada orang berjualan macam-macam yang dijualnya. Tujar kakawanan ulun pang ulun semalam ulun waktu itu hendak jual umrah, sekalinya datang tamu yang tadi undang covid habis kali jadi kena biasa pulang, mudah-mudahan ada rezekinya. lawan omanya kahenakan aja ya lawan omanya enakan enggih anu amin mudah-mudahan baik-baik mungkin enggih. Nah jadi amalan sugih artinya nih apa manakib Sayyidah Khadijah. Apabila ia berniaga artinya berdagang, maka Allah beri untung yang banyak lagi halal serta mudah segala urusan. Bila orangnya berdagang rancak membaca manakib Sayyidah Khadijah, maka urusannya laris, urusannya dagangannya laris. Apabila ia seorang yang berpangkat baik dunia dan atau akhirat, maka Allah naikkan pangkatnya. Apabila ia seorang penuntut ilmu, maka Allah beri ilmu laduni dari Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila ia ada kesusahan seperti banyak menanggung hutang, maka baca manakib ini kemudian. Kalau ia kuasa menyembelih kambing dan dibagi-bagi dagingnya, kemudian pahalanya ia hadiahkan pada Sayyidah Khadijah, niscaya Allah luaskan rezekinya yang halal dan terbayar hutangnya, dan disampaikan Allah segala hajat dunia dan akhirat. Nah, kita baca karamat Sayyidah Khadijah beberapa lah sedikit. Kemudian daripada itu Al-Fakir penyusun kitab ini himpunkan beberapa karamat Sayyidah Khadijah supaya senang dan suka bagi orang yang mendengar hikayat karamatnya, dan pula supaya turun rahmat bagi orang yang membacanya dan mendengarkannya. Adapun syarat kita ingin mendapat karamat sahabat atau para wali-wali Allah yaitu dua. Pertama, hati kita yakin bahwa orang itu adalah orang yang hampir dan mulia dan tinggi derajatnya di sisi Allah dengan tiada syak atau ragu. Kedua, tiada mungkar i'tikad kita pada kemuliaan dan kewaliannya. Jikalau ada pekerjaannya, walau ada pekerjaannya bertentangan pada tahirnya sekalipun. Dan jikalau dua syarat ini tidak ada, maka tidak akan memperoleh karamat daripadanya sekalipun berkhidmat kepadanya 100 tahun. Artinya bila kita hendak mendapat barakah sahabat atau wali, ada dua syarat. Pertama, kita yakin sidin ini wali, yakin sidin ini wali. Yang kedua, baik sangka lawan sidin. Walaupun pekerjaan sidin ada yang menentang lawan syariat, tapi kalau sudah terkenal wali, kita serahkan. Wasallim li ahlillahi fi kulli mushkilin ladaihim wadihun bil adillah. Kita serahkan saja perkara-perkara orang-orang yang sudah jadi wali, karena perkara ini jelas dari mereka, jelas pada mereka. Wadah kita kada jelas. Jadi jangan mengiktirad, artinya berburuk sangka. Dan setengah daripada karamat Sayyidah Khadijah bahwa kebanyakan orang yang bermukim di Makkah hendak ziarah ke makam Rasulullah, tetapi mereka tidak punya harta benda, maka ziarahlah mereka ke makam Sayyidah Khadijah. Dengan berkat Sayyidah Khadijah dapatlah mereka harta untuk ziarah ke makam Rasulullah, dan hasillah maksud mereka. Setengah daripada karamat Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, ada seorang yang bermukim di Makkah, tidak mampu di bulan Ramadan bekerja, dan tidak ada di sisinya harta sedikit pun, maka bersengatan olehnya lapar dan haus sehingga tidak dapat tidur, maka ziarahlah ia ke makam Sayyidah Khadijah, dan tidurlah ia di makam itu. Tiba-tiba di dalam tidurnya bermimpi ia dibangunkan oleh seorang laki-laki di waktu sahur, dan tiba-tiba pintu kubah terbuka dan di dalamnya terdapat makanan dan minuman yang memuaskan, maka memakan ia akan makanan dan minuman itu hingga kenyang. Kemudian bangun ia menuju Masjidil Haram untuk sembahyang subuh. Manakala keluar ia daripada pintu Masjidil Haram, tiba-tiba bertemu ia seorang laki-laki dan memberi orang real
dan memberi uang real ke kurang lebih 40 dan menyuruh orang tersebut untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan masih banyak lagi karamat Sayyidah Khadijah, yang mana karamatnya ini menunjukkan bahwa setiap orang di dalam kesusahan tawassullah dengan Sayyidah Khadijah. Insyaallah dengan berkat beliau dan dengan berkat suaminya sallallahu alaihi wasallam, maka dijauhkanlah kesusahan itu. Nah, dan terakhir Sayyidah Khadijah itu dimakamkan di desa Al-Hujun, perbatasan antara Mekah dan Madinah. Dahulu berkubah kubur Sidin. Wah, ini dihancur Buhan Waw. Siapa Buhan Waw? Buhan Wahabi, artinya syirik, ziarah ke kubur. Naudzubillah. Kalau kami menyambat Buhan Wahabi itu ikhwan, dang sanak biarha buhannya mengapirakan atau membid'ahkan, biar aja, karena mereka kada tahu. Dan Sayyidina Ali pun Sidin waktu ada yang keluar dari ajaran Sidin kada langsung mengkafirkan Sayyidina Ali, kada langsung mengkafirkan, kada langsung menyebut munafik. Ujar Sayyidina Ali, ikhwanuna bagaw alaina, dan sanak kami menzolimi kami, itu aja, ta'aduban. Buhannya tuh gampang benar hendak mengkafirkan orang nang kaya apunnya surga. Ya benar buhan Yahudi lawan Nasrani nang kaya itu juga. Tapi mudah-mudahan diberi taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Sayyidah Khadijah dimakamkan di Al-Hujun tanggal 11 Ramadan beliau wafat. Ketika apa? Ketika terjadi pemboikotan oleh kaum Quraisy radhiyallahu anha wa ardaha. Kurang lebihnya ulun minta maaf, minta ampun, mudah-mudahan ada bakatnya. Nah, dan ulun mau memakan pulang. Alhamdulillah, kan majelis ini ada yang putra, ada yang putri. Nah, semalam itu beberapa hari ulun sudah bertakun lawan Sayyid Guru Mulia Sayyidil Habib Umar minta ngaran majelis. Kan ngaran majelis ini khusus lakian maulid malam Kamis, khusus binian hari Kamis, malam Sabtu khusus pembacaan kitab. Nah, ulun takuni semalam lawan Sayyidil Habib melewat khadam Sidin karena ulun kada sawat menapuni waktu di sana. Alhamdulillah dapat. Namanya panjang bener. Kalian pada pulang kada menyangka juga pada panjang benar. Namanya ialah Majelis Ta'lim As-Shalah wal Falah wan Najah. Kada sangka. Biasa rajin Sidin memberi nama tuh dikit aja. Majelis As-Safa, Majelis At-Taufiq itu aja. Sehalnya pas ulun betakon banyak benar. As-Shalah wal Falah wan Najah. Jadi ulun musyawarahkan lawan abah di rumah John kayak apa nih supaya kada panjang panggilannya apa. Ujar abah panggilannya An-Najah aja. Jadi Majelis Ta'lim An-Najah cukup aja sudah panggilannya. Yang kayak nama kita kan panjang, maulah di kiau ketiga-tiganya. Kiau panggilannya aja, nangka ini panggilannya juga. Jadi panggilannya Majelis Ta'lim An-Najah. Alhamdulillah. Artinya as-shalah itu kedamaian, wal falah keberuntungan, kemenangan, wan najah kesuksesan. Wajar abah sukses saja. Kan bila orang sukses pasti damai. Bila orang sukses pasti menang. Menang di dalam segala hal menang. Kan sukses artinya. Nah, alhamdulillah, mudah-mudahan barakat namanya. Dan dalam hati Jun panjang benar namanya, tapi kalau sudah keluar dari mulut guru mulia sudah kita taat lawan Sidin. Nah, jadi insyaallah nama majelisnya ialah Majelis An-Najah, tapi nama panjangnya As-Shalah wal Falah wan Najah. Alhamdulillah, mudah-mudahan dapat barakatnya. Ulun minta ampun, minta halal, minta maaf, minta ridho, minta doakan mudah-mudahan sehat wal afiat, sugih, banyak duit, sugih, nggih. Yang garing mudahan sehat, yang garing mudahan sehat, batu sehat walafiat, sukses dunia akhirat, selamat dunia akhirat.
Kulon jadi kita baca doa manakib dahulu, hanya rimbetus sedikit bertahlil. Mohon maaf talawasna. Ini sudah jam 4:10. Jadi orang membaca doa manakib dulu, hanya kita bertahlil sedikit. Menuju puluh Zahratus Syifa binti Haji Abdul Halim Jawas. Wahai bismillahirrahmanirrahim. Wahaitu tasharrafatil asma'u bidzikri akhbariha wa bayani fadailiha wa nashri athariha, hasuna minna an nakhtima dhalika bid-du'a mutawajjihina ila Allahi rabbil alamin qasidina mukhlisina qailin alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma kama mananta ala sayyidah Khadijah al-Kubra radhiyallahu anha wa ardaha bi tamamit tasdiq والإيمان بنبيك سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، فمن علينا بذلك يا قديم الإحسان، وكما تفضلت عليها بتعظيم حرمته وحفظ عهده وذمته ونصر حزبه ودعوته ومتابعة سبيله وسنته وتأييد كلمته وحجته، فتفضل علينا بذلك واكتب لنا من ذلك الحظ الأوفر والنصيب الأكبر، ووفقنا للاستمساك بسنته ولزوم ملته حتى نموت عليها، واحشرنا في زمرته وتحت لوائه، واجعلنا من رفقائه، وأوردنا حوضه واسقنا بكأسه، وانفعنا بمحبته، وتب علينا واحفظنا من جميع البلاء والبلوى والفتن ما ظهر منها وما بطن، واغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشرح صدورنا بما شرحت به صدور الصالحين من عبادك، ويسر أمورنا بما يسرت بأمور الصالحين من عبادك، وسدد ألسنتنا بما سددت به ألسنة الصالحين من عبادك، واهد قلوبنا بما هديت به قلوب الصالحين من عبادك، بحق سيدتنا خديجة صاحبة الكرامة والاستقامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. قدر الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله إلا الله، لا إله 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 إلا الله، إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. سيدنا محمد رسول الله، سيدنا محمد رسول. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، يا ربي صل عليه وسلم. سيدنا محمد يا ربي صل عليه. سبحان الله بحمده، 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 سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العلي العظيم. سبحان الله العلي العظيم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل وأسل واهدي أبل تقبل ثم قرأناه من القرآن العظيم وما هللنا من قول لا إله إلا الله وما سبحنا من قول سبحان الله بحمده وما قرأناه من مولد النبي صلى الله عليه وسلم وما قرأناه من مناكب حبيبتك سيدة خديجة الكبرى هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة. نقدم ذلك ونجل حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء المرسلين ولكل منهم الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين من الأولياء والعلماء الصالحين، ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين المقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء المحدثين والقرآن المفسرين والسادات الصوفية المحققين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. وإلى أرواح ثم إلى أرواح مشايخنا معلمنا والدنا وأمهاتنا قربتنا وجيراننا وأصحابنا وأحبابنا وذوي الحقوق علينا أجمعين. وإلى أرواح أمواتنا وأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى أرواح من اجتمعنا هنا بسببها زهرة الشفاء بنت هجي عبد الحليم جواز. اللهم اجعلها فرة لأبويها وسلفا وذخرا وعدة واعتبارا وشفيعة وثقل بها موازينها وافرغ الصبر على قلوبهما ولا تفتنهما بعدها واغفر لنا ولوالديها برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعل حجة يا رب العالمين. اللهم اكتب السلامة والصحة لنا ولعبيدك الحجاج والغزاة والزوار المسافرين في البر والبحر من المسلمين. وقنا شر الظالمين فانصرنا على القوم الكافرين يا مجيب السائلين. واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة والأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. ما شاء الله. Ampun maaf minta rela.